Samuel o atunu o maia tātou tāpua i atu i le atua. Tātou te whaafitai ai lo nā lofa, malona anga le leisi o tātou atunu. Nā tātou tāpua i atu i le pese, a mai alevi i ngai le atua, ono o saunia leo o se mawhauwhaunga wha le nganga, mo i tātou le nei tai au. O sina upu e whai ma mawhauwhaunga whaleanganga mo i tātou le nei aso. O le upu au o mai e a vea ma whamamawhai le nei aso. O le whamangalo atu. Ia e whamangalo atu i e wanga leanga mai. Ona o lo lātou angaleanga mai a te oe. O lo tātou whamangalo, ale ngata fo i lea o lo tātou iai le nei lalo langi. O tuina mai tātou e te mawha langi. Ia mawhai o na tātou whaialo na whinangalo. E pei o na maliu whaalawa au oi o iei lunga sa tauro. O wāle tongi o loina o i tātou ma tātou wang sala. Samo ai, o le whamanatu i ate i tātou. Le tāua o tātou wala aunga. Ale ngata fo i lea. O lo tātou whai o le whinangalo le lii. O tuina mai ei tātou lunga le neifunga ele ele. I o tātou au auna ma whai alo na whinangalo. O le tātou whewhuti tuai. Ai le ngata fo i lea o le tātou angale anga atu i ate i lātou. I o tātou whaamangala atu i ate i lātou. A wā lātou te leiloa le mea ua lātou whai. Wa avea manga sala ia te i lātou. Samoa, o le tāua ia te i tātou o ia waenga ma upu atu ina mai lea fionga pa ia lea tua. Ia mawhai o na tātou ola ma tū mau ai lunga le neifunga ele le tū mau atu ina mai ai tātou e te mawha langi. O i tātou o ni mea whai ngā luenga lea tua. E mawhai o na tātou au auna mawhai alo na whinangalo. Ia awane o tātou wa ai mawalalo inisio vaenga ai ngata fo leo tātou au nanga le ngā luenga le li. Ia tuto atu o tātou taimi ai ngata fo ilea o tātou tiute, mo o tātou tāleni, au wāle ngā luenga le li i lunga le neifunga ele ele. O se whamanatu ia te i tātou, ai ngata fo ileo le whaataua ia te i tātou Samoa. Tō fia i tātou ele atua i lunga le neifunga ele ele. Matuina mai tātou, tātou te ngā lue, ma au nātu ye o fia mau alana sosoani. Tātou iai nei aso i le whamanatu ina o le maliu whaalawa au o le ali i le sātauru. Ia mawhai o na tongi o leina oe māu i lunga o le neifunga ele ele. O te whai ai le nei mawhauwhaunga whaaleanganga. E avea a whaasoa i le nei aso a wā fuafuanga whai ai le ngata fo i lea vaenga o le a whape nā o na tui nātua le tātou mālo, a wālo tātou iai lunga ne neifunga ele ele, o
o te whai ai nei mawhauwhanga whaleanganga i le suafa o Yesu Kiriso. Ameni. A tātou talo. No mātou tamai o le langi. O mātou atu i o luma le nei aso. O e sila fia mea uma mafuafuanga lo watunu. Ane ngā te fo i leo lo mātou iai. I le whamana tuina o lo mariu whaalava au runga sa taulo. Ina mātou loa o tuanai. Ai mātou te whamana tu. Le tāua o lau tau langa tongi ola ia te mātou runga le neifunga ele tu mau. Ia iai au whamanianga lo mātou nei atunu. Whai ngā mālo, ale ngā tafo i lea o le ao le mālo ma le whaletua, ale ngā tafo i lea o le pāle mene, ia mawhai o nā lātou, ngā lulue ma le ato atua, ia tautua le nei whai ngā mālo, i le nei vai tau o soi fuanga mātou te talo ia iailo wanga le lei, i maota a ai o iaia ta māma tina mātutua, ia whapena o na o atu iailo wanga le lei, nei aso anga le lei, i le no fuanga o lo whapena o na mapu atu iai le atunu, a wasa i ngā tong fiti e iailo wanga le lei malo file mu, o ai foi o fia maua lau fe soani, i nā atunu, i le whewata ua iai le nei vai tau o soi fuanga e mātou te moni mau, i na mātou te talo le mana o lau a fio, ia whape naona iailo file mu, ia maua e le lalo langi atua, le file mu, ma le nofo whialo whani, ale ngā te fo i lea, ia mawhape naona mātou ngā lulue fe oi oi ai, ia whai alo fina ngalo i lungo le neifunga ele mātou te talo ia te oe tama ia iai au whaamanuianga i lungo o Samoa. Aile ngāta fo i leo tupulanga, tupu i fo i lungo le neifunga ele ia iai lo wanga le lei malo file mu, anga le lei ta mama tina mātutua, o lo tautua, whai ale, le whai wao le tu i o le muli papanga i tutonu a inga, ia iai au whaamanuianga ia te i lātou, whaamanuia i lo mātou nei atu nuu mai iai lau pui puinga, i lo mātou savalinga, i le nei tausanga o lo mātou o savalia. O ne nāle mātou talo, a toa marifia whamangalaina o mātou sema o mātou deanga. E ala tūlo lava suafa Yesu Kiriso o mātou wole mavala au atuai. Amen.